Peb cov tsheb ceev ceev yog cov no ntag, tsis pum taub ntsws los muaj, cov nplej dlaaj ntsuv los muaj, kwj txiv kwj tis los muaj tuab txhi, muaj ntxhua ntsho li. Kwj txiv los muaj taag li, muaj txhua ntsho li na. Cov nplej mas fwj los luj ke li. Ub, ntsej tes txhua nim tes. Ub, ces no npej xyaa hab no npej xyaa tau tus tau. Ces tsis ceev, boost gauge, cov hluas. 43 hab, 43, 43. Taub ntsis los muaj, tus khum tab pliv ntawd, tsis pum los. Ej tshais tus tab pliv no, tus khum tab pliv huv ntawd tshais. Paub tsawv, koj tsis pum tej Bambo no, Bambo. Ntawd STI. Kuv los kuj muaj STI hab os. Ne ne ne, pum. Bambo dlaaj ntsuv, Bambo dlaaj ntsuv. Ceev kawg nkaus li na cov nyuag tsheb no na. Tshuav lub no hab, nkauj xav nws mej tsis pum tsis yog mus xob laam sim.